Aski pantaqnitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Henry Vaca jupax janiw Oriente Petrolero tamanan atxaniti. Ukham yatiy aka tamax apsuwayi. Niyas Copa Sudamericana yant'äwin Bragantino taman 5 gol uchantayasisax, Oriente Petrolero taman jan walt'äwinakaw utjawayasmachi. Sergio Galarza jupas ajanut ch'akuntataw uñstanxa. Ukhamipan Henry Vaca jupaw juchanchatanxa. Jichhürutakix Primera División de Bolivia, Liga Tigo yant'äwin pä anatäwinakaw utji. Independiente Petrolero tamax Nacional Potosí tamampiw Olímpico Patria anatañ uyun 6-3 anataskani. Ukat Royal Pari tamax Blooming tamampiw Ramón Tahuichi Aguilera anatañ uyun 8 arumar anataskarakini. Mä sarumax Copa Libertadores yant'äwin walja anatäwinakaw utjawayi. Taqpach anatäwinakax akhamaw tukt'ayxapxi. Ukhamarakiw Copa Sudamericana yant'äwin walja anatäwinakax utjawayi. Taqpach anatäwinakax akhamaw tukt'ayxapxaraki. Mä surux UEFA Europa League yant'äwin cuartos de final ukan pusi kutiw anatäwinakaw utjawayi. Niyas Unión Saint-Gilloise tamax 4 gol 1-ruw Bayer Leverkusen tamamp atipjayasiwayi. Unión Saint-Gilloise tamatakix Terho jupaw sapa gol uchantawayi. Bayer Leverkusen tamatakix Moussa Diaby, Mitchell Baker, Jeremy Frimpong, ukat Adam Hložek jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ukhamipanxa aka yant'äwin Bayer Leverkusen tamax tukuy anatäwir puriñatakix Roma tamampiw anataskani. Roma tamax 4 gol 1-ruw Feyenoord tamar atipawayi. Niyas llätunk tunkatanakanx 2 gol 1-ruw Roma tamax atipaskanxa. Roma tamatakix Leonardo Spinazzola ukat Paulo Dybala jupanakaw golanak uchantapxänxa. Feyenoord tamatakix Igor Paixão jupaw sapa gol uchantanxa. Ukhamipan yapt'apachaw utjänxa. Ukan Roma tamatakix Stephan El Shaarawy ukat Lorenzo Pellegrini jupanakaw golanak uchantapxänxa. Ukhamipanxa aka yant'äwin Roma tamax tukuy anatäwir puriñatakix Bayer Leverkusen tamampiw anataskani. Sevilla tamax 3 gol 0-ruw Manchester United tamar atipawayi. Youssef En-Nesyri jupax pä gol uchantawayi. Ukat Loïc Badé jupax mä golrak uchantawayi. Ukhamipanxa aka yant'äwin Sevilla tamax tukuy anatäwir puriñatakix Juventus tamampiw anataskani. Ukat Sporting Lisboa tamax 1 golaruw Juventus tamamp purapt'awayi. Sporting Lisboa tamatakix Marcus Edwards jupaw penalat sapa gol uchantawayi. Juventus tamatakix Adrien Rabiot jupaw sapa gol uchantawayaraki. Ukhamipanxa aka yant'äwin Juventus tamax tukuy anatäwir puriñatakix Sevilla tamampiw anataskani. Ukhamarakiw mä surux UEFA Conference League yant'äwin cuartos de final ukan pusi kutiw anatäwinakax utjawayi. Fiorentina tamax 3 gol 2-ruw Lech Poznan tamamp atipjayasiwayi. Fiorentina tamatakix Riccardo Sottil ukat Gaetano Castrovilli jupanakaw golanak uchantawayapxi. Lech Poznan tamatakix Alfonso Sousa, Kristoffer Velde ukat Artur Sobiech jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ukhamipans Fiorentina tamax semifinal sukankxiwa. Niyas tukuy anatäwir puriñatakix Basilea tamampiw anataskani. AZ Alkmaar tamax 2 gol 0-ruw Anderlecht tamar atipawayi. Paypach gol Vangelis Pavlidis jupaw uchantawayi. Ukhamipanx yapt'apachaw utjawayi. Ukan janiw golax utjawaykiti. Ukhamasinx penalanakaw utjawayi. Ukan AZ Alkmaar tamaw 4 gol 1-r atipawayi. Ukhamasinx aka tamax tukuy anatäwir puriñatakix West Ham tamampiw anataskani. West Ham tamax 4 gol 1-ruw Gent tamar atipawayi. Michail Antonio jupax pä gol uchantawayi. Lucas Paquetá ukat Declan Rice jupanakax mä gol sapa mayni uchantawayapxi. Gent tamatakix Hugo Cuypers jupaw sapa gol uchantawayi. Ukhamasinx West Ham tamax tukuy anatäwir puriñatakix AZ Alkmaar tamampiw anataskani. Ukat Niza tamax 2 gol 1-ruw Basilea tamamp atipjayasiwayi. Niyas llätunk tunkatanakanx 1 golaruw purapt'awayapxi. Niza tamatakix Gaëtan Laborde jupaw sapa gol uchantanxa. Basilea tamatakix Jan Kevin Augustin jupaw sapa gol uchantarakinxa. Ukhamasinx yapt'apachaw utjanxa. Ukan Basilea tamatakix Kasim Nuhu Adams jupaw payïr gol uchantxänxa. Ukhamasinx Basilea tamax tukuy anatäwir puriñatakix Fiorentina tamampiw anataskani. Jichhürux Europa tuqin pä suma uñt'attamakiw anatapxani. Niyas Premier League yant'äwin 3 jayp'urux Arsenal tamax Southampton tamampiw Emirates anatañ uyun anataskani. Ligue 1 yant'äwin 3 jayp'urux Angers tamax PSG tamampiw Raymond Kopa anatañ uyun anataskarakini. Akiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.